Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Sob Anang Butur Fishing. Alhamdulillah guys, hari ini saya mancing lagi. Ya guys, hari ini saya coba menggunakan fishing trap guys. Ini guys alat memancingnya. Kita akan coba sebentar ya guys ya. Insyaallah ada rezeki. Oke lanjut guys, kita menuju spot. Nah, sudah tiba di spot. Coba.
Wih.